Ye kaunti ya Nyamira konyara kwene kibuna nkurusi wale ubi eyuera sense mochigali chikwega kwa station na se kaunti ya Nyamira gati ya bonchiri ya boigone gobe murunganiro bwe chobura sense mejo asebate bune ubi eyuere chinga kichintambe trabage kurusi go gati ya bonchiri ya bo inse yobura ibo yomo boni go atebiruna ubi ya tigirega bwa senige tigirega bwa senga kentamba sebono bagania serikali kumukege tambo kirona ko yerusi oro boigoni go bakwa ne robo koribwe serikali ya Kenya Kwanza anemaiga yogo soa abisi toko tebange kaunti ya Nyamira gotoyabeira kurwe suku ya erete olde ya erete pade goterega bono ntori kurwara twarwarire makuba tokora maryogo bono timatise maryogo gotanga kora turabwena kwanza ekiagere goteye atiokire bobe bare kwanja baturusirie goteyega ekiagere kurwe olde ya erete nkare bono goteya abere kurwe olde ya chagete kurwara misi bono tumetenga ne gwiki bare koira batatego sinu mutinyi bakoro stoimoki ndutweka toyerusia kiagara yatiokire bobe mabantu mbarwe yagotere na mai iki none elimo ingana ndiyo ya ikera ni none elimo koruja ikiyatebeta mabuta igachiete kesara kwanza buna bayire to bogambia mabuta ndia charogete okoro na serikali yawe yatete matuko 100 no gutonyanyasa igobono mabuta ndia charogete asa matukari ire to bogambi ndia matuko ba charogete bosimbo ya tuka intombi ya bante bachandegeta abantu abangina ba kabura chibesa chiaba ko tubare kuri suku bangina suku yembarieti abangina bachandegeta mbarieti suku kwe ikabona serikali yetari ya ireta